Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab uas tau los ntsib nej nyob rau hnub no. Uas yog los ntsib nej nyob rau hnub no kuj yuav coj nej sawv daws mus paub txog, mus saib txog Miss Universe Laos Paj Yeeb Tshav Lauj uas yog nyob rau hnub no nws kuj tau los las nws lub tam neem uas Miss Universe Laos yog nyob rau sij hawm ib xyoos txwm no kuj pom tau hais tias nws kuj tuav tau nws lub meej mom Miss Universe Laos no yam zoo kawg nkaus, thiab nws kuj yog ua hauj lwm hnyav kawg nkaus rau nws lub luag hauj lwm, thiab kuj pom tau hais tias nws kuj puav leej uas tiav tag nrho nws tej hauj lwm uas nws tau ris los yog hais tias nws tau muaj kev hav phij xob zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd peb sib cog mus saib nws tej lus uas nws tau los ua tsaug rau ib zej tsoom sawv daws nyob rau hnub no, thiab nws tau los las nws lub meej mom Miss Universe Laos zaum no yog. ສະບາຍດີແຂກທີ່ມີກຽດທຸກທ່ານ. ການດຳລົງຕຳແໜ່ງ Miss Universe Laos ປະຈຳປີ 2022 ໄດ້ເຮັດໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຮຽນຮູ້ສິ່ງໜຶ່ງ, ນັ້ນກໍຄືຄວາມໃຈດີຕໍ່ກັນ. ການທີ່ເຮົາໄດ້ສົ່ງຮອຍຍິ້ມໃຫ້ກັນ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນ, ເຖິງແມ້ຈະແມ່ນພຽງແຕ່ຄຳເວົ້າສັ້ນໆວ່າ ສູ້ໆເດີ. ນັ້ນຄືສິ່ງທີ່ປາໄດ້ຮຽນຮູ້ຈາກການເປັນ Miss Universe ໃນປີທີ່ຜ່ານມາ. ເພາະຄວາມໃຈດີໃຫ້ກັນນັ້ນ ມັນຮູ້ສຶກເຖິງໄດ້ ແລະ ມັນເປັນຄວາມຮູ້ສຶກ ແລະ ພະລັງໜຶ່ງທີ່ຈະເຮັດໃຫ້ເຮົາມີແຮງຜັກດັນທີ່ຈະເຮັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໃນຊີວິດ ແລະ ຄວາມຮັກຈາກໝົດທຸກຄົນ. ຂ້າພະເຈົ້າຢາກຂໍຂອບໃຈມາຍັງການນຳພັກລັດ, ໂດຍສະເພາະ ສູນກາງຊາວໜຸ່ມປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ ທີ່ຄອຍເບິ່ງແຍງດູແລປົກປ້ອງລູກຫຼານຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ, ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ໃສ ເຮັດຫຍັງຢູ່. ຂອບໃຈເອື້ອຍແພນ ຈັນໂສ ຈິດຕິວົງ ເປັນປະທານ Miss Universe ລາວ ປະຈຳປີ 2022. ເພິ່ນໄດ້ຕະລຸຍໄປເມກາເພື່ອສົ່ງຂ້າພະເຈົ້າປະກວດ ແລະ ເບິ່ງແຍງດູແລທີມງານໃຫ້ຢູ່ດີກິນດີ. ຂອບໃຈຜູ້ດູແລ, ຜູ້ບໍລິຫານ ເອື້ອຍເຈນນີ ຕົ້ນຄຳ ພົນຈັນເຮືອງ ແລະ ອ້າຍແອ ອຸ່ນຄຳ ໄຊຍະລາດ. ເພິ່ນທັງສອງຄົນເປັນຄົນທີ່ດູແລຂ້າພະເຈົ້າ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊົງໜ້າ, ເຄື່ອງນຸ່ງ, ລາຍລະອຽດຕ່າງໆ. ເອື້ອຍເຈນນີໄດ້ສອນໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ຮຽນຮູ້ຫຼາຍຢ່າງ ແລະ ປະສົບການກ່ຽວກັບການໄປປະກວດຢູ່ກອງແມ່. ອ້າຍແອໄດ້ຜັກດັນ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ ໃນເມື່ອທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ໃນ comfort zone ຫຼືວ່າໃນເມື່ອທີ່ຂາດສະຕິ, ອ້າຍແອກໍຄອຍຊ່ວຍຕະຫຼອດເວລາ. ຂອບໃຈທີ່ປຶກສາ ອາຈານ ກາບແກ້ວ ທຳມະວົງ ທີ່ເປັນຄັງຄວາມຮູ້ທຸກຢ່າງໃຫ້ກັບຂ້າພະເຈົ້າ. ຂອບໃຈທ່ານໝໍ ມະໄລວັນ ເລົ່າ ທີ່ເປັນທັງເອື້ອຍ ເປັນທັງແມ່, ດູແລຂ້າພະເຈົ້າຕອນທີ່ຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ, ຕັ້ງແຕ່ມາຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໃໝ່ໆ, ຈົນວ່າໄດ້ເປັນ Miss Universe ເທົ່າປັດຈຸບັນນີ້. ຂອບໃຈອ້າຍສິດ ຊ່າງແຕ່ງໜ້າ ທີ່ດູແລຄວາມງາມໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າ ບໍ່ຂາດຕົກບົກຜ່ອງແມ້ແຕ່ໜ້ອຍດຽວ. ຂໍຂອບໃຈອ້າຍໂອຕະ ຜູ້ຊ່ວຍຊ່າງແຕ່ງໜ້າ ທີ່ດູແລຂ້າພະເຈົ້າຢ່າງດີເໝືອນກັບເຈົ້າຍິງ. ຂໍຂອບໃຈມາຍັງດີໄຊເນີ ອ້າຍວິລລີ ແລະ ອ້າຍບອຍ ທີ່ຄອຍຕັດຊຸດໃຫ້, ເຖິງແມ້ວຽກງານຈະຫຼາຍສ່ຳໃດ, ແຕ່ເພິ່ນກໍຈະຕັດໃໝ່ໃຫ້ດ້ວຍຄວາມອົດທົນ. ຂໍຂອບໃຈຊ່າງພາບ ອ້າຍຈິ ແລະ ອ້າຍຕົ້ນ ທີ່ຄອຍດູແລໃຫ້ມີພາບທີ່ສວຍງາມຕອນທີ່ຢູ່ກອງແມ່ ຫຼື ງານອີເວັນຕ່າງໆ. ຂອບໃຈໂຈໂຈ ມິຣາໂຄ ວິດີໂອທີ່ເພິ່ນໄດ້ຕັດໃຫ້ຕອນໄປປະກວດຢູ່ເມກາ ກໍແມ່ນເພິ່ນຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ແຮງ ໃຊ້ທີມງານຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ ແລະ ໃຊ້ຄວາມຕັ້ງໃຈກວ່າຈະໄດ້ວິດີໂອທີ່ສວຍງາມອອກມາ. ຂອບໃຈທີມງານທຸກຄົນທີ່ຊ່ວຍເຫຼືອ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນໄຟແສງສີ ຫຼື ການຈັດການຕ່າງໆ ທີ່ເຮັດໃຫ້ງານປີກາຍນີ້ອອກມາໄດ້ສວຍງາມ. ຂອບໃຈອ້າຍໂນ່ທີ່ດູແລນ້ອງຕະຫຼອດເວລາ, ບໍ່ວ່າຈະໄປໃສມາໃສ. ແລະ ທ້າຍນີ້ຂໍຂອບໃຈກອງເຊຍຂອງຂ້າພະເຈົ້າທຸກຄົນເລີຍ, ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ປະເທດໃດກໍຕາມ ແລະ ຂອບໃຈປະຊາຊົນລາວເຮົາທຸກຄົນ ແລະ ຂອບໃຈປະເທດລາວ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ ໄດ້ຢືນຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້. ແລະ ເຖິງແມ້ວ່າຂ້າພະເຈົ້າບໍ່ສາມາດທີ່ຈະເອີ່ຍຊື່ໄດ້ໝົດທຸກຄົນ, ຂ້າພະເຈົ້າກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ. The only one word that I wanna say right now is to thank you. It's such an honor for me to hold this title as Miss Universe Laos. It gives me so much power to influence young folks' thoughts and behavior. It has transformed my life and it has changed the whole of my perspective seeing a beauty pageant is. It is such an honor for me to stand here to pass the crown to the next Miss Universe Laos 2023. Thank you so much to every one of you. Thank you for your unconditional love. Thank you for all of your support and your kindness. No matter where you are in this world, I wanna say thank you with all of my heart. Thank you so much for supporting, watching, and believing in me. Thank you to my parents who support me no matter what my dream is. Kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau lub tshav thiaj Miss Universe Laos xyoo 2022, yog ib lub tshav thawj uas ua rau kuv tau hloov kuv lub neej lawm mus tag ib sim. Vim yog muaj nej txhua leej txhua tus pab txhawb nqa, pab hlub, pab saib, kuv thiaj li los txog niaj hnub nim no. Thov ua tsaug rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, tsis hais nyob rau Nplog teb los txawv teb chaws. Kuv cog lus hais tias kuv yuav ua ib tug qauv zoo rau peb ib tsoom ntxhais thiab ib tsoom tub, kom lawv rau siab rau txoj kev kawm. Vim yog txoj kev kawm xwb thiaj ua rau kuv los txog niaj hnub nim no. Kuv pom tau lawm hais tias kev kawm ntawd nws tsis yog mus tsev kawm ntawv xwb, tab sis nws yog tag nrho txhua tsav txhua yam uas nyob ntawm yus tus kheej, hais tias yus nyiam dab tsi, yus xav muaj lub neej zoo li cas. Yus yuav tsum tau tshawb fawb nrhiav txoj kev kawm, nrhiav txoj kev vam meej, yus thiaj li mus txog yus lub hom phiaj. Kuv yeej loj hlob los muaj lub neej txom nyem tib nkas nkaus thiab, yeej raug yuav luag yuav txiv ib zaug lawm thiab. Tab sis kuv tsis xaiv txoj kev ntawd, kuv xaiv taug kuv txoj kev npau suav, vim kuv pom tau hais tias yog thaum kuv ua tau ib qho dab tsi lawm, kuv yuav pab tau peb txhua leej txhua tus, tsis yog kuv tus kheej xwb. Qhov ntawd yog ib qho uas kuv yuav ua, yog ib tug uas ua ib tug qauv zoo, tsim lub tsev kawm ntawv los mus txhawb nqa peb cov me nyuam kom muaj kev kawm txawj kawm ntse, ua lub tsev Hmoob kev cai los txhawb peb cov poj niam Hmoob kom muaj hauj lwm ua. Qhov ntawd yog qhov kuv yuav ua lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau. Thank you, ຂໍຂອບໃຈ. ນີ້ຄືປ້າເຢັງຊາລໍ Miss Universe ລາວ 2022 ແລະ Top 16 Miss Universe 2022.